Levez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. Que Dieu nous prenne en grâce et nous bénisse, faisons luire sur nous sa face. Sur la terre on connaîtra tes voies, parmi toutes les nations ton salut. Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. Que les nations jubilent et chantent, car tu juges le monde avec justice. Tu juges les peuples en droiture, sur la terre tu gouvernes les nations. Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. La terre a donné son produit, Dieu notre Dieu nous bénit. Que Dieu nous bénisse et qu'il soit craint de tous les lointains de la terre. Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Tous les peuples, battez les mains, acclamez Dieu en éclats de joie. Alléluia. En ton esprit, tout l'univers se réjouit. Tout ce qui vit et respire te crie, Seigneur, louange à toi. En ton esprit, tout l'univers se réjouit. Tout ce qui vit et respire te crie, Seigneur, louange à toi. Gloire à toi, Père Saint, qui répand ton esprit sur la terre. Il est la pluie qui fait refleurir le désert, la manne qui est douce aux palais affamés, le vin nouveau qui réjouit les cœurs. En ton esprit, tout l'univers se réjouit. Tout ce qui vit et respire te crie, Seigneur, louange à toi. Gloire au Père qui nous a comblés de son esprit. Gloire au Seigneur Jésus qui ne nous laisse pas orphelins. Gloire à l'Esprit qui repose sur l'Église. Trinité sainte, gloire à toi. En ton esprit, tout l'univers se réjouit. Tout ce qui vit et respire te crie, Seigneur, louange à toi. Psaume 7. Je suis la voie, la vérité, la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Je suis la voie, la vérité
Seigneur mon Dieu, en toi j'ai mon abri. Sauve-moi du persécuteur, délivre-moi. Il emporte comme un lion mon âme, lui qui arrache et personne qui délivre. Seigneur mon Dieu, si la foi est sur mes mains, si j'ai rendu loin à mon bienfaiteur. Épargnez le juste oppresseur, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne. Qu'il écrase ma vie contre terre et relègue mes entrailles dans la poussière. Lève-toi, Seigneur, dans ta colère, réveille-toi, mon Dieu. Les faux excès de mes oppresseurs, toi qui veux le jugement. Que l'assemblée des nations t'environne, reviens au-dessus d'elle. Le Seigneur est l'arbitre des peuples, il veut la justice. Juge-moi, Seigneur, selon ta justice et selon mon innocence. Mes frères maladissent les impies, confirme le juste. Toi qui sondes les cœurs éteints, Dieu le juste. Le bouclier qui me couvre, c'est Dieu, le sauveur des cœurs droits. Dieu le juste juge long à la colère, mais Dieu en tout temps irritable pour celui qui ne revient. Que l'ennemi affûte son épée, qu'il bande son arc et la prête. C'est pour lui qui apprête ses engins et fait de ses flèches les bandons. Voici qu'il a conçu la misère, en mal de vice il enfante le mécompte. Il ouvre une fosse et la creuse, il tombera dans le trou qu'il a fait. Sa peine reviendra sur sa tête, sa violence lui retombera sur le crâne. Je rends grâce au Seigneur pour sa justice, je joue pour le nom du Très-Haut. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la voix, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Psaume 24. Vers toi, Seigneur, j'élève mon âme, vers toi, mon Dieu. En toi j'ai foi que je n'ai point honte, que l'ennemi ne se moque pas de moi. Pour qui espère en toi point de honte, mais honte à qui trahit sans raison. Aide-moi à connaître, Seigneur, tes voies, mon Dieu, enseigne-moi tes sentiers. Dirige-moi dans ta vérité, enseigne-moi, c'est toi le Dieu de mon salut. En toi tout le jour j'espère, en raison de ta bonté, Seigneur. Souviens-toi de ta tendresse, Seigneur, de ton amour, car ils sont de toujours. Ne te souviens pas des égarements de ma jeunesse, mais de moi en ton amour, souviens-toi. Droiture et bonté que le Seigneur, lui
justice, qui enseigne aux malheureux sa voie. Tous ses chemins sont amour et vérité, pour qu'il garde son alliance et ses préceptes. Par cause de ton nom, Seigneur, pardonne les torts car ils sont grands. Est-il un homme qui craigne le Seigneur? Il le remet dans la voie qu'il faut prendre. Son âme séjournera dans le bonheur, sa lignée possédera la terre. Le secret de Dieu est pour ceux qui le craignent, son alliance pour qu'ils aient la connaissance. Mes yeux sont fixés sur le Seigneur, car il tire les pieds du filet. Tourne-toi vers moi, pitié pour moi, solitaire et malheureux que je suis. Desserre l'angoisse de mon cœur, hors de mes tourments, tire-moi. Vois mon malheur et ma peine, efface tous mes égarements. Vois mes ennemis qui foisonnent, de quelle haine violente ils me haïssent. Garde mon âme, délivre-moi, point de honte pour moi, tu es mon abri. Innocence et droiture me protègent, j'espère en toi, Seigneur. Rachète Israël, ô Dieu, rachète-le de toutes ses angoisses. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Je suis la voie, la vérité et la vie, et nul ne vient au Père que par moi. Psaume 145. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Loue mon âme le Seigneur. Je veux louer le Seigneur tant que je vis. Je veux jouer pour Dieu tant que je vive. Ne mettez point votre foi dans les princes. Un fait de la glaise ne peut sauver. Il rend le souffle, il retourne à sa graisse. En ce jour-là bénissent ses pensées. Heureux qui a l'appui du Dieu de Jacob, et son espoir dans le Seigneur son Dieu. Lui qui a fait le ciel et la terre, et la mer et tout ce qui renferme. Il garde à jamais la vérité. Il rend justice aux opprimés. Il donne aux affamés du pain. Le Seigneur délivre les enchaînés. Le Seigneur rend les aveugles voyants. Le Seigneur redresse les courbés. Le Seigneur protège l'étranger. Il soutient l'aveugle et l'orphelin. Le Seigneur aime les justes, mais détourne la voie des impies. Le Seigneur règne pour les siècles. Ton Dieu au Sion l'agrange. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles des siècles.
Cantique de Jérémie, page 309. Ainsi parle le Seigneur, je me rappelle l'affection de ta jeunesse, l'amour de tes fiançailles. Tu me suivais au désert, sur une terre qui n'est pas ensemencée. Israël de l'amour, parole du Seigneur. En quoi nos pères ont-ils trouvé des moyens pour s'être éloignés de moi? À la poursuite de la vanité, ils sont devenus vanité, au lieu de chercher ma face. Moi qui les fis monter du pays d'Égypte et les dirigeais dans le désert. À travers une terre aride et animée, terre de sécheresse et de mort. Terre que nul homme ne parcourt, où nul être humain ne se fixe. Je vous menais dans un pays plantureux pour vous rassasier du fruit de ses biens. Mais à peine installé, vous avez souillé mon pays, changé mon héritage en lieu abominable. Les maîtres ne m'ont pas cherché, ils n'ont pas connu ma loi. Les pasteurs se sont révoltés contre moi, les prophètes ont suivi les dieux impuissants. C'est un double méfait que mon peuple a commis. Ils m'ont abandonné, moi, la source d'eau vive. Pour se creuser des citernes, citernes lézardées qui ne tiennent pas l'eau. Mon peuple a échangé sa gloire contre le néant. Ô Israël, comprends et vois combien il est amer d'abandonner le Seigneur ton Dieu. Rends gloire au Père Tout-Puissant, À son Fils Jésus-Christ le Seigneur. à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De saint Grégoire de Nice au IVe siècle. Si quelqu'un est en Jésus-Christ, il est une créature nouvelle. Le monde ancien s'en est allé. Ailleurs, saint Paul appelle création nouvelle l'habitation du Saint-Esprit dans une âme pure, sans tache, indemne de mal, d'injustice et de toute habitude déshonorante. Car, lorsque l'âme a détesté le péché, s'est unie intimement à Dieu de tout son pouvoir, en se gouvernant selon la vertu, sa vie est transformée. Elle reçoit la grâce du Saint-Esprit, qui la renouvelle et la recrée tout entière. Saint Paul le dit ainsi: « Purifiez-vous des vieux ferments pour être une pâte nouvelle. » Et un peu plus loin, « Festoyons, non pas avec de vieux ferments, mais avec du pain non fermenté, la droiture et la vérité. » Celui qui méprise absolument les grandeurs de cette vie et qui renonce à toute gloire terrestre doit renoncer, en même temps qu'à la vie, à son âme. Renoncer à son âme, c'est ne jamais chercher à obéir à sa volonté propre, mais faire la volonté de Dieu en lui obéissant comme à un bon pilote. C'est encore ne rien posséder, ne rien s'approprier de ce qui est commun. On sera plus libre alors pour accomplir allègrement, dans la joie et l'espérance, ce qui est prescrit par les supérieurs, comme un esclave du Christ qui a été acheté pour servir la communauté des frères. C'est cela que veut le Seigneur, il nous y exhorte quand il dit «
Celui qui veut avoir la première place et être grand parmi vous sera le dernier de tous et l'esclave de tous. Il faut que l'esclave soit soumis à tous et qu'il rende service à ses frères, comme s'il leur payait une dette. Comportez-vous ainsi entre vous, que les uns obéissent avec joie aux ordres qu'on leur donne, que les autres, qui jouent le rôle de maître, conduisent volontiers leurs frères à la perfection. Bref, rivalisez de respect les uns pour les autres. Alors, vous mènerez sur terre la vie des anges. Sa vie en rançon pour la multitude. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Marc. Les disciples étaient en route avec Jésus pour monter à Jérusalem. Jésus les précédait. Ils étaient effrayés, et ceux qui suivaient étaient aussi dans la crainte. Prenant de nouveau les 12 avec lui, il se mit à leur dire ce qui allait lui arriver. « Voici que nous montons à Jérusalem. Le Fils de l'homme sera livré aux chefs des prêtres et aux scribes. Ils le condamneront à mort, ils le livreront aux païens. Ils se moqueront de lui, ils cracheront sur lui, ils le flagelleront et le tueront. Et 3 jours après, il ressuscitera. » Jacques et Jean, les fils de Zébédée, s'approchent de Jésus et lui disent « Maître, nous voudrions que tu exauces notre demande. » Il leur dit « Que voudriez-vous que je fasse pour vous ?» Ils lui répondirent « Accorde-nous de siéger l'un à ta droite et l'autre à ta gauche dans ta gloire. » Jésus leur dit « Vous ne savez pas ce que vous demandez. Pouvez-vous boire à la coupe que je vais boire, recevoir le baptême dans lequel je vais être plongé ?» Il lui disait « Nous le pouvons. » Il répond « La coupe que je vais boire, vous y boirez, et le baptême dans lequel je vais être plongé, vous le recevrez. Quant à siéger à ma droite ou à ma gauche, il ne m'appartient pas de l'accorder. Il y a ceux pour qui ces places sont préparées. » Les 10 autres avaient entendu, et ils s'indignaient contre Jacques et Jean. Jésus les appelle et leur dit « Vous le savez, ceux que l'on regarde comme chefs des nations païennes commandent en maître. Les grands font sentir leur pouvoir. Parmi vous, il ne doit pas en être ainsi. Celui qui veut devenir grand sera votre serviteur. Celui qui veut être le premier sera l'esclave de tous. Car le Fils de l'homme n'est pas venu pour être servi, mais pour servir et donner sa vie en rançon pour la multitude. Acclamons la parole de Dieu.
Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, c'est notre foi, ce prophète. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Servons juré à notre Père Abraham de nous donner d'affranchir la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Il annoncera à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À celui qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Toi qui nous as promis de contempler ta face, renouvelle nos cœurs destinés à la vie. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Béni sois-tu, Père des miséricordes, Dieu de clémence et de toute consolation. Béni soit ton Fils Jésus et l'Esprit qu'il nous a donné, hier, aujourd'hui et pour l'éternité. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Père, en ton Fils, qui s'est fait serviteur de tous, nous te bénissons.
Notre Père qui es aux cieux, fais que les événements du monde, Seigneur, se déroulent dans la paix, selon ton dessein, et que ton peuple connaisse la joie de te servir sans inquiétude. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.